Trulalio, trulala! Ballerina Cappuccina! Bye-bye! Ballerina Cappuccina! Tung-tung-tung-tung-tung-tung-tung-tung sahur! Lingawa jud aning tungtung sahur og Ballerina Cappuccina oy. Bagay jud kay silang duha ba. Tapos si sahur kay mura pug ako. Oh, pareho mikil. Ballerina Cappuccina! Unsaon kanino para mura kog si sahur? Shut your mouth! Leave my friend alone! Over here, big guy! I suddenly feel like a roast chicken! Lagot gikay na si sahur ba? Gisumbang niya si Udindon. Imbes na pildi na niya si Tralalio Trulala. Panira gikay na si sahur ba? Makita lagi rin ako si sahur ba? Lian gid ako nagliog ba? Shut your mouth! Leave my friend alone! Over here, big guy! I suddenly feel like a roast chicken! Pildi pa jud ko da. Bantay lang na Udindon ni. Balian jud ko nig makapabor ko ba? Kadaghan na jud ni siya ni Buli sa kuha ba? Labay-labay ra ko. Sayang kay ako sapatos nga blue. Naugawan ra. Agay! Kinahanglan mo balos ko. Pangitaon ko ni siya. Tung sahod! Udindon! Trulalio, trulala! Ora si Udindon oh! Para si tungtung sahur oh! Udindon! Tungtung sahur! Udindon! Naglagot ko nimo! Naglagot na po ko nimo! Nakitaan man ka, balian na kagliog! Trulalio, trulala! Trulalio, man to oh! Shit, dalaban naman ako ni! Duha na kita mo balian karon. Akin lang si Ballerina Cappuccina! Ballerina Cappuccina! Ay! Tung sahur! Mga bata, inyong makagtambal. Tara na, nagbabuya ba? Oh shit, tungtung sahur. Tralalio, tralala. Udindon.